Ruáingar héçe attú zodi Zomaat Islam tiyai di, tará zodi doro gorí, sokto gorí tiyaile, hé, onti Cinaiyó to asé tiyaile, Cinar fúañti Pakistan asé, saiyó abbára. Cinar fúañti Pakistan asé. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yián tó uggúa Mog bagi marha Mogor media eriya. Screen or maze dehó diya tarik, 1 tarik 5 mas 2025. Eçé zibá moni hóbor hoór Rohingyare Bengali, Bengali hoiyóre de asé hámica hoó de hingsa agarot goríba. E media Mog bagi marha Mogor media eriya. Eçé hoó de Cinar Communist Party r gauñsa ókkol Bangladecót zaiyóre Dhakar maze uggúa ítara Bangladecór Jamaat Islam loiyóre boitók goijjé de héçe Rohingyare ekkán aleda alek goríyóre azadir sáñte Rohingya soli firi fare fán ekkán TNA banai dibolla ziyán ekkán tará meeting goijjé de héçe tará hoiyé hotá yián. Hotá híanoré bóle military hókumote kéñkua goré, kéñkua mani inkar goré, héen hoódde. Hotá buzó né, military hókumote híanoré no mane. Héen hoiyóre hoiyé de eriya. Aró Jamaate Islamor babote ekkana bót diyóre hoiyé uwá. E hale, zibá beçi dáiye goi, íbar mukabelar maze buçot tíail, buçot ziti no fare, no fariyóre de asé, no mati aiccíl, yá de asé, amotto Doktor Yunus de asé, Insan asé, yá uçí aiyó de asé, tará amotto tará uçí aiccé. Wagaira wagaira hodin tesar ere hotá hoódde Jamaat Islamore, e mouni bei. Baral, Cinor de asé zibá Communist Party gauñsa ókkol Dhakar maze zaiyóre meeting goijjé, Bangladecór Jamaat Islamor gauñsa ókkol loiyóre, Rohingyare ekkán alida ekkán TNA banai don, Rohingya azadir sáñte soli firi fare fán. Héen hoiyóre ziyán hotábattá hoiyé, híanoré bóle military ókkole inkar goré, military ókkole no mane, kéñkua goré héen hoódde. Te no manibo, kiyólla no manibo de hoó faro né? Military r fúañti kursir maze boói roiyé de héçe de asé, Mogor de asé, januar ókkol asé, hás gorí e mungya, goru dhaktor e mungya de goru dhaktor e cingya. Iín óilde Mog ókkol. Ar de asé Min Aung Hlaing or beçi yó Mog, aikkaippa mouni bekkúne zano de hotá. Toi Moge Borma hókumotoré hái felaiyé. Ítara dhoóñr dhoóñr kursi ókkol loiyóre ítara bes bodoli Borma kuwalai, Borma kuwalai zen Israilor dóilla. Israile 1952 maze Filistinor maze keéngorí dakél óiye ítara zará histori ibá foijjó fúinno ítara hoói faro. 1952 maze Israil zendilla gorí Filistinor maze góli gorí de asé, aijja só, Filistinor hálot hondilla goijjé. Nafs torika ibá loi, e Mog ókkole Bangladecóttu, Indiattú, Nepalottú, onti, onti, onti de asé tará, hé, Arkanor héndi hé bóli, Mogor giya accíl hísabe, military hókumot faiyóre ítara de asé military hókumotor andare, Mog ókkol baáttu góli góli ítara hoçé giyói, góli óre ítara direct kiyólla ítara fora liká bahár, ítara azadir sáñte soli faijjé hísabe ítara fonná fori faijjé, ítara kabil, ítara elóm foijjé. Ítara de asé direct hoçé giyói parliamentor maze, Bormar fúañti de asé Borma kuwalair parliamentot góilloi. Ítara Naypyidaw maze góilloi. Tóile eçé Mog de asé ehón hók Borma nam, Bormar dec de. Moge Bormar hái felaiyé. Eçé beci Mog ókkol ítara bes bodoli óre, ítara asól maze Mog, Borma kuwalai, oinno koum kuwalai, tará de Bugdhi dórmo hísabe, sokol surote dhoilla hísabe, ítara de asé eçé Bormar hái felaiyé. Te zendilla sóbut de hábar dóile Doktor e mungya. Ebbere Bangladecór de asé Bandorbonor foidaici Mog. Foidaici Bangladecór Mog e Bandorbonor e Doktor e mungya. Zendilla aró házar zon asé. Tóile Doktor e cingya tará, Doktor e mungya, goru dhaktor tará zeto maze parliamentor maze Min Aung Hlaing or maze boói roiyé. Ére ítara honódino Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé kobul no goríbo. Ar Rohingyare de asé ziyán Cinaiye de asé Bangladecór Jamaat Islam loi miliyóre de asé ekkán aleda TNA banai dibolla hoór, híyan óito no dibo. Aññí dekí de. Military honódino kobul no goríbo. Há, ekkán rasta asé. Rohingyar héçe attú zodi Jamaat Islam tiyai di, tará zodi doro gorí, sokto gorí tiyaile, hé, onti Cinaiyó de asé tiyaile, Cinar fúañti Pakistan asé, saiyó abbára. Cinar fúañti Pakistan asé. Bout báinde zane, ar kissú báinde no zane. Cinar fúañti fully full sáñt asé Pakistan. Pakistan inti edda hottú Rohingyar ikká no matileyó, ar dháwattu Cin loi milaiya. Hotá buzón né? Indiyare geñçi zibi dibolla Pakistan enti 24 gónta ar boicori insa ítara mojud. Buzón né? Tóile Cinor e farottú Pakistan asé. Tóile Cin loi adde Pakistan loi ar Jamaate Islam loi zodi kucíc goró dóile, Moge Bormaye no mani no faribó kiyólla, ar dháwattu Amerikaye Indiyare hátot loi, Bangladecor armire hátot loi, Arkanore de asé Mogor hátot tuli di, Bormattú hári loi de asé Mogor dec banai diyóre de asé, ziyán goittó sar, yián, mosola yián tuáñrar hóraf. Buzón né? Miyólla zodi Rohingya, Rohingyare zodi Cinaye hoódde, Jamaat Islame hoódde endilla zodi no goródde óile, ar dháwattu Moge dec yián loi zargói. Faida honnán óibo? Borma hókumotor tole táki, hóde hóde Rohingyare zodi age accíl de ekkán meyuk raing hoiyóre, endilla gorí zodi Rohingyare ekkán aleda PNA banai didde óile, hóde hóde Borma hókumotor tole táibo, añár zana mozin kiyólla Cinaye gorí dile hámaha Rohingyare hono aleg gorí no dibo, ekkán azadir PNA banai dibo de. Endilla óile, Borma hókumotor tole táibo, military lla faida ór. Military gile yó oinno hókumot Borma aibo, Borma faida ór, óde Bormar tole. Lekin Amerika yadde India ye, Bangladecor army ziyán goittó sar. Bormattú ekkuare hári loi Mogor dec banai sar de, faida honnán óibo? Hé, faida honnán óibo? Rohingyare ekkán aleda, Rohingya hoi maniyo zodi PNA banai didde óile yián faida óibo. Lekin yián musolman hísabe tará óito no dibo. Kiyólla ere fúañti, militaryr fúañti, de asé Bormar fúañti, hoi din goli goribo. Rohingyar ek nombor ducmon Mog ókkol. Anikka Mog ókkol. Buijjó né? Ítara honodin óito no dibo. Tóile hámaha zodi Cinaye adde Pakistane anti Jamaat Islame zodi saf dedde óile Bormare, military hókumot ók, oinno uggwá hókumot ók, saf dedde óile, hámaha Cinaye hoódde yián ówa foribó. Buzón né? Jamaat Islame saf de yián ówa foribó. Rohingyar hátottú zodi Jamaat Islam tíyaile, hámaha ói zaibo, ere fúañti Turkiyó asé. Fúañti Turkiyó asé. Turkiya, Pakistan, Jamaat Islam, ar dháwattu Cina. Ítara zodi ham yián zodi gorí aiyé dóile, zalem military no mani honodin no faribó kiyólla. Amerikaye zená goittó sar yián de asé, Bormalla beci dhoóñr nuksan óibo. Dec hári loi félai, ere Mogor dec banai dibolla saá. Yián loi óile, endilla óile Cinalla osubida. Tóile Cinaye yián goittó no dibo, añár zana mozin. Mumkin incállah biiznillah, Allaye ki gorá sai. Military hókumote yián inkar goillé yó, ítattu óde óde mojburan, hátattu hámaha Cinaye hoódde yián, Jamaat Islame hoódde yián mani za foribó, ar noóile Borma tukura tukura ói zaibo. Cinalla yó hótara, Bormalla yó hótara. Cinaye yián honodin óito no dibo, añáttu yián lage. Baral, Allar hukum, incállah biiznillah, Rohingya genocide háiye de koum, zulum háiye de koum. Allaye rahám goille Rohingyar uore, incállah biiznillah. Yián Allaye ziyán añáráre rahám korom gorí dibo, yián óibo de añáralla bóli kamiyabi. Zano be, añára to kucícor maze táka foribo. Kiyólla añárar murubbi ókkol sóiyi no. Añárar murubbi sóiyi no, hás gorí. Rohingya koumor murubbi sóiyi no. Etolla bóli añárattu aijja lamba thaim dóri duk fa foijje. Genocide hái baade uddá Rohingya ekkán zominor giros kolai no faridde añárar sirif murubbi ókkol. Murubbi ókkol besa zonor zoriya. Itarar mani hár kodom, hár muhurt, hár niyot, mani itarar koumor besi hái fela niyot. Buzón né? Etolla bóli ere koum de asé, aijja foijjonto duk fat asé de. Sei Allar torfóttu hono zodi añárar uore, koumor uore, Rohingya koumor uore rahámot óiye, iye, ítara hono ere sibi dóri raái no faribo. Buzón né? Incállah biiznillah, Allaye Rohingya koumore ekkán azadir, ekkán mani diyore Rohingya nosol nosol aiyé de inore de asé azadir zindigi goráibolla Allaye Arkanor zominor maze Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.